Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Maulana Muhammad Yusuf adalah anak dari Maulana Muhammad Ilyas, seorang penggagas usaha jamaah tabligh. Nama lengkapnya Muhammad Yusuf bin Muhammad Ilyas bin Muhammad Ismail. Ia dilahirkan di tengah keluarga yang mulia. Beliau dilahirkan di Kandahlah pada hari Rabu 20 Maret 1917 Masehi. Orang tuanya memberinya nama Muhammad Yusuf. Pada waktu itu Syekh Maulana Ilyas adalah salah seorang pengajar di Mazahir Ulum Saharanpur. Sejak kecil beliau telah menyaksikan keluarganya penuh dengan ilmu, warok, dan kebaikan. Oleh karena itu, beliau tumbuh dewasa di dalam lautan ilmu keagamaan dan kasih sayang ibu-ibu yang soleha. Beliau mendapatkan tarbiyah dari para syekh besar dan perhatian para ulama yang mulia dan baik. Beliau telah menghafal Al-Quran pada waktu umur 10 tahun. Beliau menerima pelajaran tingkat pertama atau ibtidaiyah, pelajaran hadis-hadis dari kitab sahih yang 6, Kutubus Sittah, yaitu Sahih Al-Bukhari, Muslim, Sunan Ibnu Majah, At-Tirmizi, An-Nasai, dan Abu Dawud. Semua itu dalam bimbingan ayahnya, Maulana Muhammad Ilyas. Kemudian beliau meneruskan pendidikannya di Madrasah Mazahir Ulum di Saharanpur di bawah bimbingan para alim ulama yang besar seperti Syekh Abdul Latif, pimpinan madrasah yang terdahulu, dan Syekh Manzur Ahmad Khan As-Saharanpuri serta Syekh Abdul Rahman Al-Kamil Fauri, pengawas madrasah, dan Syekh Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi rahmatullahi, yaitu saudara sepupunya. Beliau telah menamatkan pelajaran di Madrasah Hadis pada tahun 1354 Hijrah. Maulana Muhammad Yusuf sangat bersemangat untuk mendalami ilmu sejak kecil. Beliau menghabiskan sebagian besar waktunya untuk mempelajari dan meneliti kitab-kitab. Semangatnya untuk menulis dimulai sejak beliau mempelajari hadis-hadis. Pada waktu itu, beliau mulai menyusun syarah atau penjelasan yang terperinci mengenai syarah Ma'anil Atsar karangan At-Tahawi dan menamakannya Amaniyul Akhbar. Beliau terus melanjutkan pekerjaan itu sampai akhir hari-harinya. Maulana Muhammad Ilyas rahimahullah ta'ala telah menyerahkan amanah dakwah kepada anaknya dan mewasiatinya untuk memelihara dan menjaganya. Maulana Muhammad Ilyas rahimahullah telah bermusyawarah dengan para ulama besar, para syekh, dan orang-orang yang berkompeten dari kalangan ahlu asyura. Mereka semua mengisyaratkan hal itu karena mereka melihat ketakwaan, kesolehan, dan kekuatan untuk menunaikan amanah itu dalam diri Maulana Muhammad Yusuf. Kemudian orang tuanya menyambut panggilan Robnya dan wafat pada hari Kamis menjelang azan subuh tanggal
13 Juli 1944 Masehi. Kehidupan Maulana Muhammad Yusuf mengalami perubahan besar sepeninggal ayahnya. Tetapi kemudian timbul di dalam sanubarinya tekad yang kuat untuk berdakwah, yang menjadikannya tidak bisa tenang dan tentram. Itu terjadi meskipun diiringi dengan kesibukannya mengajar dan menulis. Beliau menyibukkan dirinya dengan memberikan perhatian yang sempurna terhadap kerja dakwah yang berkah yang telah diserahkan ayahnya kepadanya. Kehidupannya berpindah ke arah kesibukan dakwah dan perhatian yang maksimal terhadap urusan dakwah, sampai dakwah menyita semua perhatian hidupnya dan menjadi pakaian dan selimutnya. Beliau telah banyak mengalami kesusahan dan penderitaan, dan beliau mampu menghadapinya dengan wajah yang masih tersenyum dan hati yang khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau terus-menerus memberikan khutbah dan ceramah di dalam setiap perjalanannya dalam jemaah-jemaah tabligh. Beliau menyelenggarakan banyak ijtima' atau perkumpulan dan pertemuan di desa maupun di kota di seluruh India dan Pakistan. Di tempat itu, beliau memberikan banyak bayan dalam waktu yang cukup lama. Beliau juga mengirim rombongan-rombongan dakwah keluar dari Delhi berturut-turut dan berkesinambungan. Beliau mengorbankan seluruh waktunya tanpa merasa jemu dan lelah dalam usaha dakwah. Selama beliau berada di markas dan lingkungan dakwah di Delhi. Karena itulah beliau tidak pernah beristirahat pada waktu malam maupun siang kecuali sedikit. Adapun sisa waktunya beliau habiskan dengan memberikan ceramah-ceramah dan pembicaraan masalah agama di berbagai majelis, halaqah taklim, pertemuan musyawarah, dan usaha-usaha dakwah lainnya. Dada beliau penuh dengan dakwah dan tertib-tertibnya. Beliau selalu mengungkapkan isi dadanya berupa pembicaraan-pembicaraan dakwah, tertib-tertib dan kepentingannya. Cita-cita beliau adalah agar manusia mendapatkan petunjuk dan tenggelam di dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau selalu bersedih dan terus-menerus berpikir dalam rangka mengantarkan makhluk kepada kebenaran di setiap saat dan masa. Banyak rombongan jamaah yang dikeluarkan oleh beliau sehingga tidak terhitung lagi. Tujuan jamaah itu dihantar keluar adalah untuk menyebarkan amalan dakwah, di samping menyelenggarakan ijtima'-ijtima' untuk menyebarkan fikir dakwah di kalangan orang banyak. Semasa hidupnya, dalam tempo 20 tahun keterlibatan beliau, usaha dakwah ini telah berkembang pesat. Sebanyak 54 ijtima' telah dibentuk di seluruh India. Beliau juga mengadakan perjalanan ke Pakistan dan Bangladesh, ketika itu disebut Pakistan Timur, sebanyak 16 kali. Di dalam setiap perjalanannya, beliau memberikan penerangan-penerangan yang penting di dalam perhimpunan umat Islam yang besar sejauh mata memandang. Di penghujung setiap perhimpunan tersebut, jemaah-jemaah dihantar ke seluruh pelosok negeri yang berdekatan. Di samping itu, masih banyak ijtima'-ijtima' rutin yang diselenggarakan sepanjang tahun yang jumlahnya tidak terhitung. Maulana Muhammad Yusuf rahimahullah melihat bahwa sebenarnya bangsa Arablah yang merupakan pemilik terpenting dari dakwah yang agung ini sebelum seluruh manusia, karena mereka merupakan suatu bangsa yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum orang-orang selain mereka. Di dalam darah dan urat-urat mereka
telah mengalir darah para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Mereka adalah orang-orang yang telah mengorbankan darah dan jiwa demi agama dan dakwah. Karena itulah beliau sangat ingin melihat usaha dakwah dan tabligh ada di dalam buayan Islam di negeri-negeri Arab, serta memperoleh sambutan dan perhatian dari penduduknya. Maulana Muhammad Yusuf sangat berhasrat untuk melihat amalan dakwah dan tabligh ini tersebar dan berkembang di Makkah dan Madinah. Beliau bercita-cita agar amalan ini diterima oleh penduduk di kedua tempat itu dengan penuh pengorbanan dan penghayatan. Beliau berpendirian, sekiranya akar amalan dakwah ini menancap di tanah suci, maka ia akan menyebar ke seluruh alam dengan perantaraan umat Islam yang datang untuk ibadah haji setiap tahun. Untuk mencapai maksud itu, beliau memulai usahanya di pelabuhan Karachi, Pakistan, dan Bombay, India. Di sanalah rombongan-rombongan dakwah mulai menanamkan pemikiran dakwah di antara para haji yang akan berkunjung ke Mekah dan Madinah. Beliau tidak segera berpuas hati dengan menjalankan usaha di pelabuhan-pelabuhan itu. Bahkan beliau menjalankan usahanya di atas kapal para jamaah haji. Bahkan beliau mengadakan perjalanan keliling di atas kapal api di tengah rombongan haji dan mulai mengajari mereka tentang manasik haji, bimbingan untuk berdakwah, mengadakan halaqah taklim dan amal-amal bersama maupun individual. Ketika sampai di sana, beliau mengunjungi tempat tinggal mereka dan mengirim alim ulama untuk mengadakan tarbiyah di kalangan jamaah haji. Rombongan-rombongan tabligh pun terbentuk dan diadakan halaqah-halaqah taklim, jaulah dan bayan di dua tanah haram yang mulia itu. Ketika perjalanan jamaah tabligh ini mulai berkembang di tanah Hijaz, maka para jamaah haji dari negara-negara Arab mulai terkesan dan tertarik dengan amalan ini. Mereka meminta pengiriman rombongan-rombongan dakwah dan beliau mengabulkan keinginan mereka dengan mengirimkan rombongan-rombongan ke berbagai daerah Arab dan daerah-daerah Afrika yang begitu banyak. Negara-negara pertama yang dikunjungi adalah Mesir, Sudan, Irak, Yordania, dan Syam. Tidak lama kemudian amalan ini mulai nampak di negara-negara Arab itu. Umat Islam di negara-negara ini, baik golongan awam maupun pemimpin dan alim ulama, mulai tertarik dan turut ambil bagian dalam usaha ini. Mereka pergi ke markas di Nizamuddin untuk berjumpa dengan Maulana Muhammad Yusuf di Delhi. Maulana Muhammad Yusuf memprioritaskan untuk menghantarkan jamaah-jamaah ini ke seluruh pelosok Asia, Afrika, dan Eropa. Dalam semua bayannya terdapat pengaruh yang besar dalam peningkatan keimanan yang mendorong mereka untuk memikul penderitaan dan biaya yang sangat banyak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulana Muhammad Yusuf memiliki peran yang sangat besar dalam mengarang kitab, dan memang dalam semua amal yang beliau lakukan terdapat sumbangan yang besar dan beliau menjadi pelopor dalam amal itu. Karangan beliau yang layak disebutkan ada 2 buku. Salah satunya adalah Amaniul Akhbar yang terdiri atas 4 jilid besar. Mulai mempelajari kitab Syarah Ma'anil Atsar dari almarhum ayahnya pada tahun 1354 Hijrah. Kitab ini telah dicetak sebanyak 4 jilid. 4 jilid ini memuat syarah dari 1/4 kitab Amani Al-Akhbar. Beliau telah sampai pada bab sholat 2 rakaat
sesudah sholat asar. Akan tetapi tidak sempat menyempurnakan penyusunan syarah kitab itu. Kitab ini menjadi dalil sejauh mana pemahaman beliau mengenai hadis, pengetahuan mengenai perawi-perawinya, asar para sahabat, dan pendapat-pendapat mereka. Kitab ini juga menjadi saksi yang jujur atas kedalaman pandangan beliau dalam masalah fikih, serta pengetahuan mengenai pendapat dan dalil para ulama. Kitab beliau yang kedua adalah Hayatus Sahabah. Di dalamnya terdapat bukti yang cukup mengenai pemahaman beliau mengenai sirah nubuwah dan para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Tidak ragu lagi bahwa kitab ini merupakan perbendaharaan keilmuan yang langka, sekaligus cermin dari kehidupan dakwah para sahabat, tingkah laku dan akhlak mereka. Sesungguhnya kitab ini sangat besar pengaruhnya. Maulana Muhammad Yusuf sedang dalam musafir ke Pakistan yang cukup lama. Setahun setelah kepulangannya dari haji, beliau memulai kunjungannya ke Pakistan 12 Februari 1965 hingga beliau wafat di sana pada hari Jumat 2 April 1965. Tangisan dan kesedihan atas wafat beliau dapat dirasakan di negara-negara Islam. Kesedihan yang amat sangat karena telah kehilangan seorang yang beriman dan mempunyai banyak kelebihan. Seorang yang sangat dicintai oleh umat Islam karena pengetahuan agamanya yang sangat mendalam mengenai sirah kenabian dan dakwah Islamiyah. Jenazahnya disalatkan di Lahore sebanyak 2 kali, kemudian dibawa ke Delhi pada malam harinya dengan pesawat terbang. Itu dilakukan demi kemaslahatan agama yang menjadi pendapat para ulama saat itu. Jenazahnya disalatkan oleh lebih dari 70.000 umat Islam yang diimami oleh Syekh Al-Muhaddis Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi rahmatullahi alaih, sepupu beliau. Jenazahnya dikebumikan di dekat kuburan ayahnya, Maulana Muhammad Ilyas di Nizamuddin, New Delhi. Maulana Muhammad Yusuf rahimahullah ta'ala meninggalkan seorang anak yang mulia bernama Syekh Muhammad Harun rahmatullah alaih, dan dia pun menempuh jalan ayahnya. Beliau wafat pada waktu muda dalam usia 35 tahun pada hari Jumat 28 Desember 1973 Masehi. Beliau juga meninggalkan istri dan ibunya yang meninggal dunia 5 bulan sesudah wafat beliau. Ibu beliau rahimahullah ta'ala juga merupakan seorang wanita yang tiada bandingan pada masanya dalam hal wara' dan ketakwaan. Semoga Allah merahmati beliau dengan rahmat yang luas.